Saya ingin mengatakan makkeda, narekko millau doakki okko Puang Allah Ta'ala, Ibu, tabe, dua tau tateppu asenna. Niga iyaro? Yang pertama, tateppui asenna lakkaitta okko ilalenna parillau doangetta. Yang kedua, tateppui asenna anakta ilalenna parillau doangetta. Magi nengka makkoro, Bu? Nakarana dalle'na iyawe ambo anakta e, itu pole okkoi asagenangenna benena lao okko lakkainna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, Ibu, tidak semua laki-laki itu jujur. Tangkalingai, Bu, ah. Tidak semua laki-laki itu jujur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin sininna toa-toa malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra sukkurukeng marajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia appawinringenna lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah pada subuh yang penuh berkah ini, lisuki pemeng baliwi pangobbina Puang Allah Ta'ala untuk kita laksanakan sholat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah, Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dimuliakan Allah, sungguh iyewe subuhewe kita merasa sangat berbahagia. Jamaahna oroanewe dua saf, jamaahna makkunraie dua to saf. Ya, dan insya Allah, secara pribadi dan atas nama pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap mengharapkan, insya Allah, wenninna Kamisi. Ya, wenninna Kamisi, ya ko weddingngi namo ya yase pennotoe. Ya, kenapa Pak Ibu sekalian? Karena insya Allah di masjid yang kita muliakan ini, kita akan mendatangkan guru kita, Kiai Haji Muhammad Faiz Syukron Makmum, Lc., MA. Beliau adalah khatib PBNU dan juga pimpinan Pondok Pesantren Darur Rahman Jakarta. Gurutta iye Pak Ibu, sebelum saya lanjut ceramah ya, gurutta ini yang akan datang ke sini ceramah malam Kamis, wenninna Kamis iko dicaui, Pak. Beliau ini adalah seorang anak kiai, kiai yang sangat berpengaruh di Indonesia, yaitu Kiai Haji Syukron Makmum. Ya, biasa tu kapang tita ko televisi, Pak, atau bisa kita lihat di media, biasa nabukka songkokna santrinna atau anak-anak yang pernah nyantri, nabukka songkokna makkue, nappa napodang Pak Kiai makkeda, "Taleppai jolo ulukku." Ini hadirin jemaah yang dimuliakan. Atau nabberengngi rupanna makkeda, "Pak Kiai, taleppai jolo rupakku." Yako idi okko anak sikolae makkukkoe, Pak, iko engkana anak pura ipakennai lima ko tomatoanna, tappa le tarungku gurunna ko bajai. Iyana bedana barakka'na massikola ko pesantrengnge, Pak, sibawa tania pesantren. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kembali harapan kita, insya Allah, tennapodo manaha matu ko wenni Kamisi i, sipakaroa manekki sikampotta untuk kita dengarkangngi anre gurutta untuk maccarama. Insya Allah ya, Pak, ya. Ibu, insya Allah. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, makkedawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaa Rasulullah, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Man ahabbun nasi bi husni sahibati." Ya. Makkutanai siddie tau okko Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, man ahaqqun nasi, niga tau kaminang berhak upadecengiwi assiwolong-polongekku sibawa iyaro tauwe?" Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ye. Ye. Makkedaiwi iyewe tauwe, Pak, elokke Nabitta e, "E surona Puang Allah Ta'ala, niga tau kaminang malebbi upakanjaki assiwolong-polongekku sibawa iyaro tauwe?" Ye. Qala, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallama, "Ummuka." Makkedaiwi Nabitta, "Indo'mu." "Summa man, niga pi ko purai ero, e surona Puang Allah Ta'ala?" Makkedasi Nabitta, "Ummuka, indo'mu." "Summa man," makkedasi wenangnge siddie tauwe, "Nigasi narekko purani indo'ku, nigasi?" Iya, "Ummuka," makkeda Nabitta, "Indo'mu." "Summa man," narekko purani indo'ku, nigasi? "Summa abuka," nappa makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Nainappa ambo'mu." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sangat menarik, Pak, iyewe haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ye. Ritujunna pakkutanana seddie tau engkai mangolo ko Nabitta, makkeda, "Niga tau kaminang makanja upakalebbi ilalenna iyewe atuo-tuongekku?" Makkedai Nabitta, "Ummuka, ummuka, ummuka." Indo'mu, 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 summa abuka, nainappa ambo'mu. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan yang muncul kemudian adalah, magi nengka Nabitta sallallahu alaihi wasallama bekka tellui nateppu indo'ta, nappa ambo'ta bekka sisang? Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Maka di dalam kitab Fathul Bari yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, di situ dijelaskan, makkada, ternyata hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, makkada, "Ummuka, ummuka, ummuka, indo'mu, indo'mu, indo'mu." Magi, Pak? Karena engka tellu jama-jamanna makkunraie, de' nulle jamai uronewe. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang coba diangkat oleh pakar ilmu hari ini, yaitu pakar ilmu tentang kesetaraan gender, makkada harus setarai uronewe nennia makkunraie, Pak, di dalam bermitra ilalenna atuo-tuongetta iye. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Engka tellu jama-jamang napigau nulle makkunraie, naengkia de nullei uronewe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga iyaro? Yang pertama hamil, yang kedua melahirkan, yang ketiga menyusui. Ye, iya tellue, Pak. Dan inilah yang coba dikaji oleh pakar ilmu pengetahuan hari ini, ye, tentang kesetaraan. Tentang kesetaraan, Pak. Sininna jama-jamang laingnge, Pak, isaliwenna iyewe telluewe, wedding maneng najama uranewe, wedding maneng najama makkunraie. Makanya kodratnya perempuan itu, Pak, tellumi. Jadi tidak menyalahi kodrat perempuan narekko engka makkunrai berprofesi sebagai pegawai negeri, Pak. Tidak menyalahi kodrat. Tidak menyalahi kodrat perempuan narekko iyaro makkunraie laowi okko tapparengnge, nappa mala lopi, nalo makkaja okko tapparengnge. Itu tidak menyalahi kodrat. Hadirin jamaah, karena kodratnya perempuan hanya tiga. Kodrat perempuan itu hanya apa? Hamil, melahirkan, dan menyusui. Jadi uppanna-uppanna nengka iye tauwe, Pak, makkunrai de nulle iye tellue narekko, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apalagi narekko purani berkeluarga. Cuma kalau persoalan hamil itu tabe, persoalan hamil itu, Pak, makega silessuretta makkukkue pura mabbene, termasuk saya itu, Pak, lama baru ada anakku. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, saya 10 tahun, Pak. Ya, iya tona tu ya komit tanapang kana taniana pato pakkelle-kelle tauwe. Biasa je macella rupai, Pak, koko ki botting nelle ki tauwe. Ya, saya biasa mengatakan hari ini saya berdiri tegak terhadap teman-teman saya, terhadap saudara-saudara saya yang sudah lama beristri, punya pasangan, ternyata belum mampu memiliki anak, tabe, Pak, aja lalo tappakasiri tauwe. Apa seandainya elona tauwe ko pura mabbene tappa melo engka anakna, namo bekka seratu mi mana tauwe melo to. Nih, hadirin jamaah. Tapi itu kodrat, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya. Iya mi ko sangaja de namelo misalnya siddie pasangan, natungkaimi, apalagi kan sekarang di dunia modern hari ini, Pak, maka nega tau, Pak, mabbene, maka nega tau berkeluarga, sengaja tidak mau memiliki anak. Melomi malai perhiasan, melomi malai belo-belo, makkada purana mallakke, purana mabbene. Sengaja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka yang sengaja ini nattungkai makkoro, itulah yang dimaksud dengan menyalahi kodrat. Atau engka makkunrai sudah melahirkan, kemudian de'na melo pasusui anakna dengan alasan makkada, "De melo pasusui anakku, Pak, makkada tauwe masija gare matoa tauwe ko napasusui anakna 2 tahun." Manengka. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iye tellue, Pak. Sininna jama-jama laingnge di luar ini yang tiga, nulle mana jama makkunraie. Makanya aja taherang, Pak, narekko loki koro kampo yase. Iya, yase'na Makassar, seperti Takalar dan selanjutnya, mega silessuretta koro, Pak, makkunrai maggalung, mattaneng. Ye, yako idi okko kampotta makkeda, "We, magi nengka lemmuna nyawana benena lona suro mattaneng ko galungnge." Engka benena lakkenna matinro ko bolae. Misalnya, hadirin jamaah yang dimuliakan. Ye, itu tidak menyalahi kodrat, Pak. Ye, karena kenapa? Konsep hari ini, ya, yang ditanamkan, yang kita pelajari, yang harus kita ketahui, makkada sininna jama-jamanna uronewe nulle mana jama makkunraie, tapi engka jama-jamanna makkunraie de nulle jamai uronewe. Ye. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi na je laginna bangsana, Pak, iya, modelekku, mocommo-commo cedde, nappa maloppo-loppo toni cedde wettangnge, tania pato. Iye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi narekko idi makkunraie, Pak, 9 bulan mengandung luar biasa. Iyanatu nampai hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko melo iranna-ranna perjuanganna tau matoatta hadirin, de nasimpala makkedaiwi anre gurutta, de siseng-siseng nasimpala iyetu narekko meloki baliwi, narekko meloki, apa namanya, meloki walai pappidecenna tau matoatta, De siseng-siseng nasimpala, namomani ipalennakeng lino lollong lisa, namomani ijujung, bahkan irenge to matoatta menre haji. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, de to nasimpala iyaro batena perjuanganna lo okko idi, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Taranna-ranna moi, Pak. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Luar biasa. Makapo tu ega anak-anak matempo makkukkue, Pak. Ye. Saya pernah mendengarkan sendiri seorang anak yang saya anggap makkeda liwa tempona ko tomatoanna, Pak. Ye. Aga napodangngi indo ambo'na, Pak? Napodangngi indo ambo'na, najello-jello tomatoanna, nakkeda de metto nengka la uharapi makkeda jajika pole ko idi. Naudzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga nasenna, Pak, melo natuju nanae ko makkuye. Iye, napodatto matoanna, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. De siseng nengka gaga naseng niakku meloka tajajiang. La haula wala quwata illa billah. Iye, Pak. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sementara narekko lisuki bukkai Al-Qur'angnge. Ya, di dalam Al-Quran itu, Pak, ya, ada beberapa ayat Al-Quran yang selalu berpasangan. Dan di antara ayat Al-Quran yang selalu bersanding adalah ketika Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Pasti engka si ayat maddappiriwi, "Wa bil walidaini ihsana." Tasappa moi, Pak, ko Al-Qur'angnge. Assalang engka ayat makkada, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a," pasti engka si ayat sambungiwi makkada, "Wa bil walidaini ihsana." Ye, napasissandingi Puang Allah Ta'ala asenna, Pak. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narekko puraki massompa ko Puang Allah Ta'ala, sompai Puang Allah Ta'ala, na aja mupadduai nasaba seddie sewa-sewa. Makkeda toni tu Puang Allah Ta'ala, "Appidecekko lao okko tomatoa pajajiammu," hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Iyanatu nampai makkeda to riolota, Pak, makkedaiwi penjelasan anre gurutta ro, saya itu masih ingat itu penjelasan anre gurutta, makkeda iyetu tomatotta sitongenna Puang mallinota idi rupa tauwe. Ye, karena seandainya engka tau, Pak, wedding isompa. Ye, seandainya engka tau mallino wedding isompa isaliwenna Puang Allah Ta'ala, maka wajib hukumnya seorang anak massompa lo okko tomatoanna. Demi gaga, Pak. Iyana ayat e biasa napake tau e sesa, Pak, gangkanna nacciangi tu anakna bawi limanna. Waduh, ini beda lagi penafsirannya ini, Pak. Ye, engka tu biasa tau, Pak, tabe di taddampengika, makega terjadi makkokkoe, Pak. Ye. Amo anakna, majjamai anakna sibawa bapakna, narekko nabaui limanna ambo'na makkue, tomatoanna makkue, biasa engka tau mamparangi, "Aja mubaui limanna ambo'mu, aja mubaui limanna tomatoammu, aja mubaui limanna gurummu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magai, Pak, nasengngi gare'na narekko ibaui limanna anre gurutta, Laibaui limanna tomatoatta, nasengngi suju okko padatta rupa tau, padahal tidak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Iye. Coba di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Iye. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu." Iye, napodangngi Puang Allah Ta'ala malaika'e makkeda, "Usjudu li Adam." Iye. Sujudko lao ko Adam. Tapi ternyata dibuka tafsir, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sujud yang dimaksud oleh Allah dalam ayat ini bukan sujud li ibadah. Tania sujud massompa pada-pada idi nangnge makkeda sujudki massompa ko Puang Allah Ta'ala, bukan. Tapi sujud yang dimaksud di dalam ayat ini adalah sujud li ihtiram, iyanaritu mappakalebbi okko Nabi Adam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkotoniro idi anre gurutta napagguruki, makkeda narekko engka tau pura pagguruki, apalagi narekko engka tau panritata pole, nayewa majjama, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sebagai wujud penghormatan. Sebagai wujud penghormatan, laihormati paddissengenna, laihargai taunna, kita mencium tangannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko kita mencium tangan kedua orang tua kita, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Mega tu makkokkoe, Pak, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, persoalan cedde mi matu. Iya. Mabbaca doangngi tomatoanna. Ega, nabongkila-bongkilang manengngi ro aga je iya anu sala iya napigoe. Nauzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhlak, Pak. Ibu, akhlak. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Lisuki pemeng. Makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Wa wassainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ye. Luar biasana tomatoatta, Pak. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappideceng. Magi nasuroki? Wahnan ala wahnin. Iyetu naseng indo'mu, naseng Puang Allah Ta'ala ilalenna Al-Qur'angnge, wahnan ala wahnin. Ye, natampu'ki rigau engkana wahnan ala wahnin. Ye. Sussa ri yase'na sussae. Wahnan ala wahnin. Sussa ri yase'na sussae. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tania apa tu, Pak, wettunna itampu'ki ko tomatoatta luar biasa. Tapi makega tau, Pak, hari ini nallupai manengngi ero sussana tomatoanna. Nallupaiwi wettunna ijajiang okko tomatoanna, nallupaiwi wettunna ijajiang okko indo'na, yang luar biasa perjuangannya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya saya biasa menyampaikan kepada pasangan-pasangan muda, Pak, ya, anak-anak baru-baru e botting, misalnya 1 tahun kemudian mattampu'ni benena, tabe, yako meki rasai makkeda maga iyaro perjuanganna indo'ta, dampingiwi beneta wettunna melo mimmana, Pak. Ye. Tadampingiwi, yako misalnya de' tulle dampingiwi, setidaknya engkaki okkoro namelo mimmana beneta, pasti akan menetes air matata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasana, Pak, perjuanganna. Seddie makkunrai wettunna melo najajiang anakna luar biasa. Hidup matinya dipertaruhkan, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Diperjuangkan, magi nengka, Pak, nasaba engka makkunrai essoe, Pak. Iye. De' nengka nitai anakna. Jangankan tangisan anaknya wettunna jaji. Namo terrinna anakna de' to nangkalingai na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, rela mempertaruhkan nyawana, yang penting salama i wijanna massu pole ko wettanna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabat saya, Pak, sekitar 11 tahun yang lalu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ye, melahirkan. Sempat mo kasi napasusu anakna bekka siseng. Tapi setelah mau menetekkan anaknya yang kedua kalinya, makkeda dokter e, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aga kira-kira na de' tamelo, Pak, mappideceng? Tabe, taddampengika, Pak, Ibu sekalian, makkadammaki ustaz matoa anak ji iya e. Engkana ji iya anakku e, engkana ji iya appuku e. Namo engka anakta, Pak, tabe, namo engka appota, namo idi engka mato indo ambo'ta, pada-pada toa anak pota makkokkoe, engka mato indo ambo'na. Iye, na makaladde ega tau lemmu nyawana, Pak. Ibu, makaladde ega tau lemmu nyawana. Sipunenna mate emma'na, sipunenna mate indo'na, sipunenna mate ambo'na. Namo nengkana nalo nasiara-siaraiwi tomatoanna okko kibburu'e, de' to nengka. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Namo nengkana nalo nasiara-siarai kibburu'na tomatoanna, de' to nengka. Iye. Nakkeda naccengngi je ustaz anu lo masiara kiburu, Pak, manengka naccekki na Nabitta suroki. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabitta suroki, Pak. Makkeda Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Purako tu mennang riolo wacciang lo massiaraki buru, al-an fazuruha. Makkokkoe wakkelorenno lo, launo. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magiro Nabitta riolo, Pak, naccengi tauwe lo massiaraki buru, ternyata ditelusuri hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka memang ega tau tabe khususnya makkunraie. Maka memang ega tau riolo, Pak, laoki buru e lo mangillau-ngillau. Iye, ko loi misalnya lo massiaraki buru, tappa napau, "We, Bapak, engkani appota he, engkani anakta we, kallolo tadda mi aje e. Illau doangngi bara mabbene masija." Salah memangngi narekko ko ki buru e millau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka oleh ulama kita mengajarkan, ya, degaga salana narekko to lo massiaraki buru, termasuk misalnya engka siddi ki buru, misalnya tau panrita. Leipahangngi makkeda, oh, iyewe pallemmarengnge, oh, iyewe kibburu ehe, tau deceng, tau panrita ladde iye wettunna tuo he. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka boleh kita berdoa kepadanya, meminta kepada Allah. Aga iyelo makkeda, "Eh, Puang, tawarengnga hidayah, tawarengnga barakka, tawarengnga pappinyameng, pappada-pada toha barakka iye engke pura tawarengngi iye tau panritae ilalenna kibburuna." Itu luar biasa, Pak. Itu namanya tawassul. Iyami nasala, narekko tollo massiara kibburu, nappa to tudang makkeda, "Tau panrita, Pak Kiai, tawarengnga dalle, masolangnga tu narekko de tawarengnga dalle." Inilah yang dimaksud dengan syirik. Tapi narekko kita berziarah kubur, memohon kepada Allah, "Rabb, tawarengnga kasi deceng, tawarengnga barakka, pada toha barakka iye engke pura tawarengngi anre gurutta ilalenna iye kibburu e." Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pentingnya tu, Pak, to mappideceng okko to matoa pajajiatta. Tabe. Kita telusuri saja, telusuri moi, Pak, sininna iye tau engkae deceng nalolongeng ilalenna atuo-tuongenna, bahkan orang yang kita anggap sebagai orang tua tokoh masyarakat hari ini adalah Pak JK. Pak Yusuf Kalla, Pak, pernah mengatakan di depan media, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aga naseng, makkeda, "De ulle lolongengngi decenna lino bennengnge tania nakarana barakka parillau duangenna tomatoakku." Ini yang harus kita sadari, Pak. Iye parellu leipahang makkeda, narekko engka deceng talolongeng iyewe essoewe, Ibu, tabe, narekko engka deceng talolongeng iyewe essoewe, itu tidak terlepas dari doa dan harapan seorang orang tua lo okko idi, Pak. Bukan main luar biasanya, esso wenniki nakkelongeng tomatoatta, esso wenniki nillau doangeng tomatoatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tasangngang mai iye tu narekko natoja-tojangngi riolo tomatoatta, Pak, itu makkeda, "Ya belale." Iye, tongengngi itu ya belale, Pak, degaga ilalenna akorangnge, degaga ilalenna haddese'e, tapi iya tu tomatoatta wattutta natoja-tojangngi, de napaja nillau doangengngi, tennapodo tuoko nak malampe sunge'mu mulalonga deceng. Dan itulah yang menjadi bekas lo okko idi, gangkanna ilolongengngi decengnge iyewe essoewe. Magai, Pak? Karena di setiap doa-doanya indo'ta, di setiap doa-doanya ayata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tori engkai nateppu asenna anakna. Jadi tabe, Ibu sekalian, mapparingerranga lokko idi maneng makkeda, narekko puraki massempajang, Pak, narekko puraki massempajang, tapappalai limatta lokko Puang Allah Ta'ala. Narekko tillau duangengngi anakta, tabe, tateppui asenna wijatta ilalenna parillau duangetta. Termasuk idi makkunraie, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, Ibu, saya ingin mengatakan makkeda, narekko millau doakki okko Puang Allah Ta'ala, Ibu, tabe, dua tau tateppu asenna. Niga iyaro? Yang pertama, tateppui asenna lakkaitta okko ilalenna parillau duangetta. Yang kedua, tateppui asenna anakta ilalenna parillau duangetta. Magi nengka makkoro, Bu? Nakarana dalle'na iyewe ambo anakta e, itu pole okkoi asagenangenna benena, lao okko lakkainna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, Ibu, tidak semua laki-laki itu jujur. Tangkalinga, Bu, ah? Tidak semua laki-laki itu jujur. Magi, Pak? Dena iya manenna iyewe sussana lakketta, Pak, Ibu e, napodakki, tidak. Wedding jaji iyewe ambo anakta e dihina di kantornya. Wedding jaji iyewe ambo anakta ijello-jello innangnge tangassoe okko punggawana. Wedding jaji innangnge iyewe ambo anakta, Pak, dihina dan direndahkan oleh rekan kerjanya. Lettu i okko bolae, lakketta berpura-pura tersenyum. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, magi de' napodangngi idi benewe narekko puraki laihina, narekko puraki difitnah, narekko puraki napakariawa tauwe, Pak? Kenapa kita ini suami tidak jujur kepada istri? Nasaba ipahangngi makkada, narekko nissengngi makkunrai okko bolae makkada napakariawaki tauwe, natuna-tunaiki tauwe, liwe'pi peddina atinna beneta narekko nissengngi laipakariawa ko tauwe, Pak. Ini hadirin. Makanya tabe, Ibu sekalian, narekko puraki massempajang mappigau deceng, tapappalai limatta, tateppui asenna ambo anakta ilalenna parilodongetta, taseppui asenna wija-wijatta ilalenna parilodongetta, yakinlah itu akan membuat tiang-tiang aras akan bergoyang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terakhir, engka siddi kisah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisahnya Imam Tirmizi dengan Nabi Khidir, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai imbalan terhadap berbakti kepada ibunya. Ye. Imam Syekh Tirmizi kecil, ye, laba manengngi lo mappasantereng rangeng-rangenna, siumuru-umuru'na. Nasalaiwi misalnya, tabe, misalnya Teti Haji, misalnya Imam Tirmizi, misalnya monro ko Teti Haji. Iye, laba manenni iyaro siletti-lettinna lo massikola ko pondok pesantrengnge. Iye, sakalinna nadapi toni wettunna Imam Tirmizi melo lo mappesantreng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mapparamisiwi okko indo'na. Napodangngi indo'na makkeda, "Indo', melo toka kasi iya lo mappesantreng, nasaba narekko de waccinro lei maneng ero subawakku lo mappesantreng, dena gaga matu iya paddissengeng agama wissang." Wettunna napodang indo'na makkuaro, Pak, aga napau indo'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Makkedai indo'na, "Aja'na mulaona. Dena gaga harapakku tuo ilalenna iyewe lino, Nak, sangadinna iko mani. Apalagi kasi malasaka. Narekko musalaika, Nak, rigau engkaku malasa makkokkoewe, niga nakasi pale melo bantuka?" Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Imam Tirmizi ini, Syekh Tirmizi kecil ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mause. Bimbangngi makkeda, "Tegana je ulebbirengnge, ulebbireng je loi mattuntu paddissengeng atau ujagaiwi indokku?" Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sampai pada satu masa berkesimpulan i Syekh Tirmizi makkeda, "Ai, taroni ri ajana iya olo wappesantreng, ajana olo wattuntu paddissengeng, taroni ujagai indokku." Ringkas riwayat, Pak. Najagai emma'na sewenni, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi tori galisa toi makkeda, "We, masolakka iya matu iye, kongka manenni lisu subawakku pole mappesantreng, macca manenni paddisseng agama iya bawa dega wisseng." Akhirnya, Pak, Imam Tirmizi laowi okko siddi onroang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Laowi okko seddi onroang. Wettunna koro seddi onroang, maddunu-dunu wae matanna Imam Tirmizi, makkeda, "We kasi Puang, ewaika, de gaga wedding meweka sangadinna idi'mi Puang. De wisseng piliwi antara dua, meloka lo mattuntu paddissengeng, melo toka jagaiwi indokku." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tiba-tiba dalam tangisannya itu, Pak, wettunna terri Imam Tirmizi, takkappoi siddie tomatoa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, makkedewi iyewe tomatoewe, "Magi nengka terriko?" Makkede, "Terrika kasi nasaba macca manenni matu iyaro subawakku makkiagama iya bawa dega upahang." Makkedewi iyewe tomatoewe, "Meloko ga upagguru agama? Narekko engkani matu iyaro subawammu lisu pesantrengnge, tamma toni agguruammu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mario iye Pak Imam Tirmizi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Makkomolona esso pene makanja paddisseng agamana Imam Tirmizi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang pada akhirnya ternyata iyaro siddie tomatoa itu adalah Nabi Khidir, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak, luar biasana tu barakka'na tasseddie tau narekko mappidecengngi nalitutuiwi tomatoa pajajianna, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, sebelum saya turun dari mimbar ini, engka siddi melo usampaikakki, Pak. Kada setiap agi-agi melo tapigau, minta izinlah kepada Rasulullah, minta izinlah kepada Imam Mahdi, dan minta izinlah kepada Nabi Khidir. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Bagaimana bacanya? Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidinal Mahdi, ya Khalifatallah, assalamu alaika ya Sayyidinal Khidir Balya bin Malkan Abal Abbas. Ini yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.